Romomaitei ñepyrũrãme tembikuaajára Federico González Escobar-pe, ha'éva Ateneo motenondehára Concepción-pe, avei mbo'eharakuéra nendive omba'apóva opavetévape, peteĩ maitei horyvéva ápe táva Concepción ruvichakuéra ñane moirũva ko pyharevépe, oĩ avei tekombo'e ñangarekohára, omba'apóva hikuái supervisión-pe Ministerio de Educación y Ciencias rérape, ha ame'ẽ avei che maitei ápe chendive oúva Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rérape, mbo'ehára Sabina Antonia Ovelar, ha'éva Ateneo motenondehára Cordillera-pe, mbo'ehára Selva Acosta, ha'éva Ateneo motenondehára Paraguaýpe, avei che rembireko mbo'ehára Sabina Núñez mbo'ehára Guarani avei. Ha ápe peteĩteĩva peẽ pemohu'ãvape, avei ambojo'a pe maitei horyvéva pende rogayguápe. Ko pyharevépe ojejapoháicha akóinte, ary opávo Ateneo ojapo ko'ãichagua aty, taha'e ha'ehápe Ateneo oĩháme, ikatu hag̃uáicha oñemog̃uahẽ ijapýpe tapichakuéra ñemoarandu. Ha péina ko'ápe ñaime Concepción-pe ha ápe jajapoháicha ko aty hetáma ojejapókuri jasy pakõive, diciembre-pe oñepyrũkuri. Ha upéi oguata péa jasyteĩ ha ko'ág̃a ñaime jasykõime ha jaha gueteri heseve. Ko'águi ore rohasáta hína Amambáipe, ko'ẽramo oikóta upépe mbohapy aty ñemohu'ã, Bellavista Norte, Pedro Juan ha Capitán Bado-pe. Ha upéi hemby gueteri jajapo hag̃ua avei Ñe'ẽmbukúpe. Umi ambue hendápe jajapopaitéma. Peẽ peikuaaháicha Ateneo omba'apo sa távape, péa he'ise hína cien distritos, cien regionales, cien municipios ko ñane retã tuichakue javeve. Ha oparupiete jajuhúta tapicha katupyry peẽichagua oñembojáva ha oñemoarandúva ñane ñe'ẽ guaraníme. Pépe pehechaháicha pe ta'angápe he'i irundypa ary, cuarenta años. Cuarenta años omboty Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní 2025-pe, pe tembiapo kane'õ'ỹre omyasãi hague ñane retã tuichakue javeve. Taha'e ha'éva távape, Ateneo oñemboja ha omba'apo. Ko'ápe ojapóma mbohapypa ary, añete treinta años Ateneo oĩha hína Concepción-pe. Ha ha'évo Concepción, ikatu ko'ápe táva Concepción, avei oĩ Loreto, Belém, ha jahamive amóty Horqueta ha ipahápe Yja'úpe. Oĩ tapicha oñemoarandúva ymaite guive. Ha pe ág̃a oñeme'ẽva peẽme pe kuatia, kuatia'atã péva Ateneo-pe ro'e upe aja, upe ajagua hína, osẽ aja pe ha'etéva. Peẽ peikuaaháicha péva oguereko hína hape, upéva oñemog̃uahẽmbaite va'erã Ministerio-pe ha Ministerio upéi ombohasáta ñandéve pe kuatia'atã ha'etéva. Ha péva pe aty ñemohu'ã tuichavéva, ág̃a peñepepyrũ, peñepepirũta ikatúramo peho, peho hag̃ua, peñeha'arõmbaitéta Fernando de la Mora-pe oĩháme Ateneo róga guasu, ág̃a el 23 de septiembre, pépe ae oikóta pe mbo'esyry ñemohu'ã, ko'ápe oñemotenondéntema peẽme hína, ikatu hag̃uáicha peguereko pe kuatia ikatúta penepytyvõ peikohárupi, pemba'apohárupi avei. Mokõi mba'e rehe chemandu'asemi peẽme. Peteĩva, Ministerio de Educación y Ciencias niko oiporavókuri mokõi téra ombohéra hag̃ua umi mbo'esyry ñemohu'ã, umi acto de graduación ja'éva mokõi téra oipuru. Peteĩva he'i Centenario de la Guarania, homenaje a José Asunción Flores. Ha pe ambuévape he'i peteĩ kuña katupyry réra, ha'éva Escolástica Barrios de Gil. Ha che aikohárupi chemandu'a mbykymi mokõivéva rehe. Ha pe peteĩvare ha'ese peẽme ko 2025-pe, Guarania ja'éva ñande omboty sa ary, cien años. Ha péango jaháramo tapykuévoty amoite 1904 rupi, Paraguayetépe, peteĩ tenda oikohápe heta tapicha hekomboriahúva, oiméva katuete peikuaa peẽ ha'éva hína Paraguayetépe Chacarita. Pépe heñói sapy'a José Asunción ha ha'e okakuaa isy ndive. itúva ipore'ỹ. Che ha'e jepi peichagua tapicha oĩ heta ko ñane retãme, ajépa. Ha pépe jahechakuaa ñande mba'éichapa pe kuña oikóva ichugui sy tuichaiterei mba'e ko ñane retãme. Peichahápe ha'e oñeha'ã ohekombo'e porã pe imembýpe ha ohasa umi ára ha'e okakuaa. Ha ndaje peteĩ jey mitã ñembosareha rupi ha mba'e oiméva katuete oñatỹva chupe. Ha ohomi ha ipopa'ã peteĩ mbujape pehẽ rehe. Ha pe España ñe'ẽme ja'étaramo omonda peteĩ mbujape pehẽ, un pedazo de pan. Ha péa sapy'aitéramo g̃uarã oikuaáma isy ha ipochyeterei, ipochyeterei rasa hendie. Ha namombyrýi ha'ekuéra oikohágui pe tahachi róga, el cuartel de policía. Ha upémarõ isy voi ogueraha chupe isýngo ao joheiha. Sa'i pe viru omono'õva ha peichavérõ jepe heko potĩ. Ha upévare pe ipochy hague, ndaijapýrai voi pe ha'e ipochy haguéicha. Ha ogueraha imembyýpe ha he'i umi tahachikuérape, Agueru ko'ápe peẽme pehechami mba'épa ikatu pejapo hese heko potĩ hag̃ua, he'i. Ha upépe ningo pe mitã okakuaa umi puraheihára, umi mbarakambopuhára ha ambuéva apytépe. Ha pya'e porã voi ha'e ipojái peteĩ avave guasu nombopukuaáiva térã nombopuséiva. Péva pe tembipuru ha'e oiporavo va'ekue héra trombón. Ha upe hague rehe ohasa umi ára oñembohéra voi chupe José Trombón. Ha upéi okakuaa ha'e oñepyrũ ombopu mbaraka umíva. Ha ikaria'ypávo osẽma hapichakuérandi oho hikuái opurahéi. Umi hi'arambotýva oĩha rupi omenda ha umícha ha oñehepyme'ẽ chupe upéva rehe. Upéi katu okakuaapáma ha'e ha meraẽva ñandéicha avei oiporavo haperã peteĩva ndaha'éi ko jehecha porãmbáva ñane retãme upéramo. Ha'e oñemokomunista reko ha ohasa umi ára ohasa umi ára ha oĩ hetave nomomba'eguasúiva pe tape ha'e oiporavo va'ekue. Peichahápe oñemosẽ ko ñane retãgui ha oho Argentina-pe. Ha Argentina-pe ápe oñepyrũ va'ekue oho omboapu'a ha pe mba'e tuichaitéva ko'ág̃a jahecharamóva pépe ha'e omboapu'a pe hembiapo tuichavéva. Ha'e ombohéra va'ekue Guarani A. Guarani A, péicha héra ypy va'ekue. Pe Guarani, pe ñane ñe'ẽ, pe ñande reko, José Asunción Flores omano meve oñe'ẽ va'ekue Guaraníme. Jepe omoĩ Argentina-pe, ha'e oimía guive pépe hendive umíandi ha'e oñe'ẽ Guaraníme. Ha pe A he'ise fruto, fruta, Guarani A, el fruto de Guarani. Ha upéi ohasa umi ára ha pe puso ijetu'u voi umi kurepikuérape, ha osẽrangue chupekuéra Guarani A osẽ chupe Guarania. Ha opyta ñande Guarania-pe. Ha péape ojehecharamóva mbovýpe oĩ pende apytépe ohendúva ára ha ára ne rendápe aju. Ha'e ojapo va'ekue upéva Manuel Ortiz Guerrero ndive, ojapo haguéicha India ha ambuéva. Ha umi purahéi heñói hague ojapo masa ary, cien años, ha ko'ag̃aite peve hyapu ñande apytépe. Taha'e ha'éva puraheihára ikatu umi hi'arevéma ko yvy ape ári térã umi mitãrusuvéva opavavetéva opurahéi ne rendápe aju. Ha péicha UNESCO 2025-pe upe hague rehe ohechakuaa pe Guarani A térã pe Guarania ha ojapo chugui Patrimonio Cultural Inmaterial de la Humanidad, péicha oñembohéra. 2025 guive péa oiméramo pépe oporandúva oje'éta péa pe tapichápe, péa apohare héra José Asunción Flores. Oporandúramo moõpa heñói upéa oje'éta chupe Paraguái, ha oñeporandúvo chupe máva mba'épa, opavavete mba'éma ko'ág̃a, ndaha'evéima paraguayo año mba'e. Upévare oje'e chupe Patrimonio Cultural Inmaterial de la Humanidad. Péa peteĩ hendápe. Pe ambuévape oĩ peteĩ mba'e avei mbykymi amombe'uséva peẽme. Escolástica Barrios de Gil peteĩ kuña katupyry. Pe ñorairõ guasu aja ojapo va'ekue peteĩ mba'e avave ndojapói va'ekue upe peve. Peikuaaháicha peẽ 1864-pe mbohapy tetã omboguapy kuatia rehe hembipota. Argentina, Brasil ha Uruguay he'i hikuái Jaháta Paraguái ári ñañemomba'éta ha ñañemboja'óta. Ha ñamboguéta Paraguái ko yvy ape árigui. Ha ha'ekuéra he'i péva ojehutaha pya'e porã. Peteĩ jasýpe ha mba'e ha'ekuéra he'íma oĩtamaha hikuái Paraguaýpe, ha Paraguái opytataha ipoguýpe. Amo hapópe pe ñorairõ hi'are poteĩ ary, seis años. Ha péa oikévo ko ñane retãme 1866-pe, amoite Parana rembe'ýpe, oimeraẽ katuete pende apytépe ohendúva purahéi térã opurahéi va'ekue peteĩ he'íva Kurupa'yty Estero Bellaco he'i, Tujutĩ ha upéi imandu'a avei Humaita rehe. Péa ñe'ẽmbukúpe oikéramo guare pe ñorairõ guasu. Pépe oiko peteĩ nde tuichapa jepéva Paraguái itenonde itenonde haguépe umi mbohapy tetã rehe. Péa opyta ñandéve g̃uarã ha héra Batalla de Kurupa'yty. Ha péa omyakã va'ekue José Luis Díaz, kuimba'e ikatupyrýva ñane retãmegua, mitãrusu. Ha upéi ohasa oúvo ha og̃uahẽ pe Paraguay jere rehe, San Antonio ha Ypane oĩha rupi oĩ peteĩ tenda oiko haguépe pe ñorairõ hérava Ytororõ, upéi Villeta oty ohasávo héra Avay, ha Villeta-gui osẽ ohóvo Nueva Italia oty, pépe héra Itayvate, ojekuaavéva oñembohérava avei Lomas Valentina-pe. Upéi ohasa Iribebuy, Costa Ñu ha amo ipahápe namombyrýi ko'águi ojejukávo Mariscal López opa pe ñorairõ, 1870-pe. Ha pe oike guive ñane retãme opa pe Cerro Corápe hetaiterei ñande rapicha ojejuka. Oje'e ñaime hague un millón, oĩ omomichĩvéva he'i novecientos mil, ha oĩ jey omomichĩvéva ha he'íva ochocientos mil ñaime hague Paraguái tuichakue javeve ñorairõ oñepyrũ mboyve. Ha pe ñorairõ opa rire, diez por ciento ñane remby. Diez por ciento. Un millón, un millón ramo cien mil, novecientos mil ramo noventa mil, ochocientos mil ramo ñande ochenta mil tema ñane remby. Sarambi ojejapo ko'ápe. Pe sarambi rehe ñañe'ẽ hína. Ha péva pe mba'e ojehúvo 1867-pe, pe kuñakarai héra Escolástica Barrios de Gil, Omenda mboyve ha'e hérakuri Escolástica María García del Barrio Díaz de Bedoya, péva pe héra ypykue. Ha omenda rire opytántema Escolástica Barrios de Gil-pe. Ha ohenói hapicha kuñáme ha he'i chupekuéra, Peme'ẽmína umi mba'erepy peguerekóva, taha'e namichãi, taha'e kuairũ peguerekóramo pirapire, ha péa rehe ñamono'õmbávo ñaipytyvõta ñande ñane retãygua oñorairõvape. Ha péicha ojapo. Ñambyasýnte jasy mbohapy agosto 1868-pe, peteĩ ary rire, Escolástica omano. Ha omano haguéicha heta kuña, ojejuka haguéicha heta kuña ko ñane retãme. Ág̃a opyta ñandéve mandu'arã peteĩ imemby kuimba'e iñemoñare, pe ñorairõ guasu rire oiko kuri chupe ñane retã ruvicha, Presidente de la República, Juan Bautista Gil héra va'ekue imemby. Ha péva pe kuña ojapo haguéicha ñande jajuhúta ambuévape. Pe Piribebuy ñorairõme amombe'u jepi 1869, 12 de agosto, Piribebuy oñemongora. Veinte mil aliados iko'ẽ Piribebuy jere rehe, ha Piribebuýpe oikóva 1600 paraguayos. Umi apytépe oĩ mitã, oĩ mitãrusu, kakuaa, iguãiguĩ itujáva, ndaha'éiva ñorairõhára. Ha peichavérõ jepe umi aliado ojeity Piribebuy ári ha kóva ko aravo rupi g̃uarã ojukáma hikuái ochocientos ñande rapicha. Ha ndaha'éi ku ojukánteva hikuái, ojapínteva, oñakã'o opavavévape. Oñakã'o hikuái, pe kyse puku oipuru pearã, pe espada ja'éva. Ha oñembojoapýtavo pe ñorairõ, peteĩ ñane retã ruvicha hérava Capitán Solalinde ohecha amoite henondépe kavaju ári Triple Alianza-gua omotenondéva, ha'éva el general João Mena Barreto. Ha péa ohechávo Capitán Solalinde oñe'ẽva guaraníme, ohenói peteĩ ita'ýra oje'eháicha jepi, ha pe ita'ýra upéramo ndajeko pe ikatupyryvéva mboka jepurúpe. Ha upéi ñahendúvo héra ha ñaporandúvo karaímapa, karaietémapa, sapy'ánte ñahendúvo pe ha'étava peẽme ikatuve ñañemondýi. Peteĩ mitã'i, papo ary, quince años oguereko. Péva pe mitã'i avave aña ndoikuaái chupe. Héra Gervasio León. Ha Gervasio León ohenóivo Capitán Solalinde, che ha'e jepi opavavévape, Solalinde nohenói chupe inglés-pe, nohenóingo chupe portugués-pe, nohenóingo chupe castellano-pe, nohenói chupe alemán-pe, ohenói chupe guaraníme. Ha he'i, Rehechápe omoite kavaju arigua ahecha, he'i, ejapi ha ejuka ñandéve. Péva he'ipávo, Gervasio León oha'ã, ojapi hyeguýpe ha sapy'aitérõ g̃uarã omano João Mena Barreto. Máva ra'e João Mena Barreto? Oĩ pe Triple Alianza ruvicha guasu, el comandante supremo de la Triple Alianza, el Conde Deu. Ha nimbora'e João Mena Barreto, el Conde Deu mboroahyjára. Ha oikuaávo pe mba'e ojehu va'ekue el Conde Deu osẽ he'i, Pejukapaite chéve. Pemyendy ñandéve Pirivevýi, avave ndopytái va'erã pépe tekove rehe. Ha pépe oñepyrũ pe ijutu'uvéva. Oike chugui peteĩ tasyo peteĩ hospital-pe. Oiméva peẽ penemandu'ái kua Bolaño rehe, cuatrocientos omano kuri upépe. Pirivevýipe seiscientos omano hikuái ha ojehapypaite hikuái. Ha pe ka'arúma ka'aruete rupi ndaiporivéima kuimba'e. Ha pépe osẽ umi kuña. Francisco el Papa akóinte imandu'a kuña Paraguái rehe ha he'íva La mujer paraguaya, la mujer más gloriosa de América. Ha péva pe karai he'i upéva oikuaáguinte pe ojehu va'ekue ko'ápe. Ñande voi ndajaikuaái pe mba'e vaiete ojejapo va'ekue ñanderehe. Ha ha'e oikuaapaite Francisco, ha upévare omomba'eguasu kuñáme. Upe ka'aruetépe oje'e oĩ hague sa kuña, cien mujeres. Ha umi kuña, umi kuña ha'ekuérantema oĩ hembýva osẽ ombohovái aliadokuérape. Haimete brasileño meméma upépe. Ha mba'e rehe osẽ ha'ekuéra ombohovái chupekuéra? Ytaku, ita, liméta jekakue ja'éva ñande botella ha avei yvyra. Sapy'aitéramo g̃uarã sesenta kuña ojejukáma, oñeñakã'o, ojehasa hi'arikuéra kavaju rehe. Ha umi cuarenta hemby va'ekue rehe umi aliado oñembosarái, ára ha pyhare, ára ha pyhare, ojopyru hikuái umi kuña rehe. Ha ha'ekuéra oipurupa umi kuñáme ohasa jey umi ára ha umi kuña ohechakuaa peteĩ mba'e. Ohechakuaa hyeguasu hague hikuái, oikuaa'ỹ rehe mávapa, oipota'ỹ rehe hikuái. Ha pépe pe kuña Paraguái ojapo peteĩ mba'e avave ndojapomo'ãiva ko yvy ape ári. Avavete ndojapomo'ãiva. Ha peẽ pejekuaa chéve ko'ág̃a mba'érepa ojapo péicha. Aipotánte sapy'a reíramo jahami tapykue gotyo, ñañemoĩ umi kuña rendaguépe, isapatúpe ha ñañandumi umi mba'e ha'ekuéra ohasa va'ekue. Umi kuña Paraguái guaranímente oñe'ẽ va'ekue, guaranímente oñe'ẽ va'ekue, umía ojuka hikuái hetepýpe imemby. Ani hag̃ua heñói aliado ñemoñare, iviolador ñemoñare. Upégui jaju ñande. Umi kuña guarani, umi kuña paraguái, umi kuña ome'ẽ va'ekue hekove ñane retã rehe. Ha hetaiterei oñembosa'e va'ekue hesekuéra aliadokuéra. Amombe'úramo peẽme ko'ã mba'e ndaha'éi ñande pochy hag̃ua jaha hag̃ua ñañeorairõ jey hendivekuéra ndaha'éi pearã. Aipotánte opavavete ajaikuaa moõguipa jaju. Ha pe ñane retã rembyremi og̃uahẽ va'ekue apete Cerro Corápe, péa opávo pe ñorairõ, hemby diez por ciento, ha diez por ciento-pe hetave kuña. Ha umi kuña oñe'ẽva guaraníme omopu'ã jey ko ñane retã. Pe 1870 guive umi kuña oñepyrũ imemby, imemby, imemby omongakuaa jey ko ñane retã. Oĩ porã, che oje'e, Paraguái mopu'ãhare Patricio Escobar, Paraguái mopu'ãhare Bernardino Caballero, Ñañasiente ha'e opavavévape Paraguái mopu'ãhare kuña Paraguái. Umi kuña imembyjeýva ohekombo'ejeýva ko guaraníme imemby. Ha ohasa poteĩ poteĩpa ary sesenta años ha oñepyrũjey pe Cháko ñorairõ. Ha peikuaami hag̃uánte pépe hovakue oñorairõ oñe'ẽmbaitéva ko guaraníme. Upévare 28 de mayo de 1933, el mariscal upéramo coronel José Félix Estigarribia ohai kuatia rehe ha he'i el idioma de las Fuerzas Armadas del Paraguay en combate es la lengua guaraní. Péante voi ko peñeñe'ẽva 60 años después. Che ha'e opavavévape hetetépe ojejuka ñande rapicha. Jajo'o jajo'ohápe jajuhúta ñande rapicha kanguevimi. Upévare che ha'e España ñe'ẽme umi ohendu ohendúva sapy'ánte che ñe'ẽ, ha'e chupekuéra, El Paraguay es un gran cementerio. Heta ojejahéi ñanderehe. Jepémo upéicha ápe ñaime, ápe peve peime peẽ pende rogaygua mbo'eharakuéra. Nañanekandýi, nañañeme'ẽi. Ñapu'ã ára ha ára ha ñamba'apo. Ñapu'ã ára ha ára ha ñañemoarandu. Ha upévare che ahechakuaa, ahechakuaase, amomba'eguasuse pe mba'eguasuete peẽ pejapóva, peñemoarandu. Ha pe arandu rupi ikatúta pendekatupyryve ha pekakuaavéta. Ndaipóri ambue tape. Arandu ñemoarandu añoite pe tape ñande rahátava peteĩ tetã iporãvévape. Ha hi'ã umi mitã oĩtava pende pópe, oĩmava pende pópe, akóinte pehekombo'e chupekuéra pe iñe'ẽ teépe. Che aikuaa ápe ha ñane retã tuichakue javevépe, guaranínte voi pe oñeñe'ẽvéva. Ha ñambyasy jahechávo sapy'ánte tapichakuéra oñe'ẽva mitã, mitãmimíme, castellano-pe, ha nde remaña pe mitã rehe ha ijurujái, hovayva, omaña mombyry, oikuaase mba'e añápa ere chupe castellano-pe. Ág̃a nde mbo'ehára reñe'ẽvo chupe guaraníme, ipy'arory, opukavy, oñeñandu porã, oikũmby umi mba'e nde eréva chupe. Ha upéva pe mba'e ha'e hína pe tekombo'e añetetéva. Esa es la verdadera educación. Pe ñande sapy'ánte jajopyjopy chupekuéra castellano-pe, péva ñambohérante educación. Che ha'e péva pe educación de gua'u. Péva ndañanderahái mamove. Guarani ha'e pe tape ñepyrũrã. Guarani rupi jaikuaáta ambue ñe'ẽ avei. Avave nde'íri peẽme guarani añónte jaikuaarãha. Ikatu jaikuaa inglés, francés, alemán, ág̃a pe guaraníme ñañepyrũ. Vy'apavẽ jo'a jo'a opavaveitévape, ahecha ko'ápe pende rogaygua, ag̃uite ahecha peteĩ kuñakarai ñakãrague morotĩva, umíva ha'e hína ohesape va'ekue pende rape. Pende sy, pende ru. Pe peẽ peje jave kuri ndahasevéima, ajehejátama. Ha'ekuéra oĩ kuri upépe. Ha penemokyre'ỹ. Sapy'ánte pende ja'o voi kuri. Terehóke. Ha péina peguapy peẽ pépe pende aho'ũ ha ha'ekuéra pende ykére jey. Che añorese peteĩ jepopete mbarete porã pende rogayguápe avei. Ha peẽme g̃uarã avei pe jepopete penemo'ã rehe ko mbo'esyry. Heta vy'apavẽ mbo'ehára Federico, mbo'eharakuéra nendive omba'apóvape, tajahasa porãite ko pyhareve.